Hello, สวัสดีค่ะ Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Choˬ paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Loˍ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yanˇ yaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ, loˍ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˇ chi suhˍ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le YouTube hpawˇ. สวัสดีเช่นกันค่ะ ได้ยินค่ะ จี ขอบคุณค่ะ รัชนีกร le awˬ viˉ ma รัชนีกร awˬ nyi paˍ นพดล k'oˆ leh, มาแล้วครับ ได้ยินเสียงชัด ภาพคมชัดมากครับ จี แชร์ก่อนนะครับ จี ขอบคุณค่ะ Na na kaꞈ le awˬ viˉ paˍ Caˍ mvuh kaꞈ te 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 leh haiˉ te feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, taˇ leuˇ piˇ le laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ g'a ga nyiˇ hpehꞈ laˇ le กดไลค์ le g'a ga te laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ loˍ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ chehˇ le, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ chehˇ, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Choˬ paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ 21 nyi yoˬ le. A cawˇ le naˍ. Cawˬ neˬ le yaꞈ nyi suhˉ peuˬ awˬ nyi. Awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ leuˇ law mehˍ yaꞈ nyi kanˉ maˇ te leh. Chehˇ haꞈ laˇ leh g'awˬ zuhꞈ ve yaꞈ nyi teˇ sha g'uˇ. G'awˬ zuhꞈ piˇ leh k'awꞈ hkehˇ la law le. K'awꞈ hkehˇ la law mehˍ. Zuhꞈ piˇ leh. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o le, gaˬ la oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ ha tcuhˉ kaˇ laˇ mehˍ, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ. Le Facebook fan page 348 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon jaˇ le. Nyi ma suhˍ ehˉ suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ mehˍ. Gaˬ la oˬ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, law na chehˇ a ve yoˬ ceˇ. Le awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ lo, naˆ tsuhˇ dawˬ jaˇ leh mawꞈ k'aw kaꞈ hk'aˇ jaˇ. Mawꞈ k'aw kaꞈ hk'a kuiˉ ehˍ te a laˇ ve le mawꞈ k'aw kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ce daˇ hpawˇ, อำเภออมก๋อย จอมทอง hpawˇ, ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maiˬ awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ nawˉ ehˍ te a ve ceˇ mehˍ le nawˉ ehˍ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ceˇ maiˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ 60 เปอร์เซ็นต์ k'oˆ a ve k'oˆ ma le, 60 เปอร์เซ็นต์ k'oˆ a ve. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve law k'o, awˬ bon te leh, shehˆ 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 a ciˉ bvuhꞈ taˍ laˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve law k'o naˍ. Maˇ laˬ ve law k'o, awˇ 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 bvuhꞈ a laˇ mehˍ le. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Ngaˬ awˬ to toˆ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha laˇ leh yaꞈ nyi kanˉ kaꞈ lawˬ jehˇ a ve le, maˇ chehˇ sha laˇ leh. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaˇ feu laˇ mehˍ. Oˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law neˬ, awˇ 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 teˇ bvuhꞈ laˇ mawˬ. Teˇ kaꞈ kaꞈ teˇ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve law, viˉ ma maˇ liˇ pi yaˇ hpaw k'oˆ leh awˬ shehˆ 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 mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Hk'aˬ teˇ taw le naˍ. Mehˍ aiˉ hpaw kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ ceˇ, awˬ viˉ ma na mvuhˇ caꞈ hehˉ k'oˆ leh le. Mehˍ aiˉ hpaw mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, meuˇ shaꞈ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Oˬ, ma mvuhˇ miˬ paˆ kaꞈ gaˬ e law mehˍ, mehˍ aiˉ hpaw kaꞈ laˬ k'o, meuˇ shaꞈ hpaw kaꞈ laˬ ve ceˇ le. Shawˉ pawˍ k'o, อำเภออมก๋อย hpawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. อำเภออมก๋อย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Teˇ haˉ le le nyi chehˇ ve ceˇ le. Awˬ viˉ ma shaꞈ ma fehˉ le kaꞈ, shawˉ pawˍ k'o อำเภออมก๋อย hpawˇ k'ai ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ suhˍ ceh laˬ mawˬ ceˇ, meuˇ hpaˍ yaꞈ hpawˇ yaꞈ puiˉ le. Teˇ kaꞈ teˇ suhˍ laˬ laˇ kaꞈ, teˇ suhˍ maˇ laˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ mehˍ le. Eˬ le, laˬ piˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ. Meuˇ shaꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le nawˉ mvuhˇ paˍ hpawˇ chehˇ a ve, Facebook hpawˇ ไลฟ์สด te maˍ laˇ ve k'oˆ ma ngaˬ kaꞈ nyi a ve, cawˬ ehˉ haꞈ k'aˉ ve maˇ heˆ. Po htoˇ a suhˉ teˇ meh haˉ le nawˉ, อำเภอพร้าว hpawˇ mvuhˇ paˍ awˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve jaˇ law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, vaˇ suhˍ kaꞈ k'awꞈ ce laˇ ve htaꞈ pa taw, aˉ pawˇ hpaꞈ kaꞈ vaˇ suhˍ ce te leh le, aˉ pawˇ hpaꞈ kaꞈ nawˬ nehˆ k'ai law k'oˆ ma, a lo k'awꞈ haꞈ k'aˉ laˇ ve le, vaˇ suhˍ ce la jaˇ ve htaꞈ pa taw le, maˇ moˍ cehˬ kaꞈ awˬ hpaꞈ kaꞈ piˍ ce peuˬ ve ceˇ, vaˇ suhˍ jawꞈ ce peuˬ ve a, laˇ yaˇ cehˬ kaꞈ awˬ hpaꞈ kaꞈ g'awˬ jawꞈ ce peuˬ leh awˬ hkaꞈ k'awehˬ te leuˉ laˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh le, Facebook hpawˇ ไลฟ์สด maˍ laˇ ve g'a mawˬ ve, cawˬ ehˉ haꞈ k'aˉ maˇ heˆ le. Iˉ shiˍ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ, iˉ shiˍ cehˬ chaw uiˍ la htaˇ gaˬ k'o nyi haꞈ shaˉ ve hkeuꞈ jaˇ le. G'a caˇ htaˇ gaˬ ve naˉ, chi teˇ hkui maˇ moˍ viˆ g'aˇ hteꞈ viˆ, laˇ yaˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ viˆ ve le, laˇ yaˇ viˆ g'aˇ hteꞈ viˆ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ nawˉ mvuhˇ paˍ teˇ taw hpawˇ a tcuhˉ jaˇ law k'oˆ ma, laˇ yaˇ suhˍ awˬ suhˍ ceh awˬ viˆ ceh jawꞈ baˬ laˇ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ, awˬ hpaꞈ kaꞈ pawˇ jawꞈ baˬ peuˬ awˬ lawn ceˇ. A lo haꞈ k'aˉ jaˇ le. Nawˉ hkiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ awˬ mehˍ ceˇ, ha lehˬ ve yoˬ le. Maˍ hiˉ tehꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ ceˇ. Oˬ, daꞈ jaˇ. Naˆ kawˆ mvuhˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ cehˇ laˬ mawˬ ceˇ le. A ciˉ cehˇ laˬ laˇ kaꞈ maˇ laˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ mehˍ le. Naˆ kawˆ mvuhˇ hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ. KFC, no KFC, KFC maˇ caˇ laˇ. Mvuhˇ naˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Hoˍ puiˉ hpawˇ kaꞈ le, ceˇ haiˇ hoˇ ปราการ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve daꞈ ve yoˬ. Aˬ miˍ toꞈ ve mvuhˇ hk'aw, mvuhˇ hk'aw le, mvuhˇ hk'aw yoˬ le, mvuhˇ hk'aw yaw la ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, mvuhˇ hk'aw kehˬ k'ai ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o le, laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh laiˉ hpawˇ k'o maˇ laˬ piˇ law k'oˆ ma, mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ mvuhˇ naw ma hawˉ lo le teˇ kaˬ le le hk'a zehˇ laˬ ve maˇ heˆ law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'o gawˬ daꞈ ve ceˇ yoˬ le. Awˬ viˉ ma shaˍ ma fehˉ le, ceˇ maˍ ve a suhˉ teˇ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ e le. Yaꞈ nyi kaꞈ a ciˉ gawˬ lehˬ cawˬ mehˍ. Hk'e taw maˇ tsuhˆ jaˇ haw ve awˬ shaˉ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˍ awˬ hk'aw lo a ciˉ hkeh laˬ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nyi a nyi ve chaw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ heˆ law mehˍ. Shawˉ pawˍ hk'a gaˬ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ เปอร์เซ็นต์ cawˬ heˆ ve htaꞈ g'a mawˬ k'o naˉ, ngaˬ e k'o teˇ naˍ laˇ ve le. Hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ cawˬ heˆ le k'oˆ ma mvuhˇ yeˬ ceˇ le. Cawˬ heˆ laˇ, cawˬ laˇ k'oˆ leh teˇ naˍ laˇ ve le. A ciˉ cawˬ heˆ k'oˆ piˇ ve, a ma te aˉ laˬ mawˬ k'oˆ le. Teˇ kaˬ le le laˬ ve maˇ heˆ law le. Mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ awˬ keu awˬ keu laˬ ve law mehˍ. Law daꞈ chehˇ ve yoˬ le chi teˇ hkui le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ, teˇ kaˬ kaˬ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve hehˉ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve hehˉ mehˍ awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ heˆ law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ heˆ shawˉ pawˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ leh nawˉ ehˍ beh huˉ a ve awˬ ti teˇ hpaˍ le จอมทอง hpawˇ ceˇ mehˍ le ฮอด แม่แจ่ม อมก๋อย เชียงดาว ceˇ le. Awˬ ti chi teˇ hpaˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ leh nawˉ ehˍ ve le awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ chehˇ a mawˬ mehˍ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi paˍ hui sa taˇ piˇ laˇ ve nyi a nyi k'o, ceˇ daˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ leh, maˇ oˬ ve จอมทอง leh awˬ อำเภอฮอด อมก๋อย อมก๋อย toˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ tcuhˉ chehˇ a le ceˇ daˇ oˬ kaꞈ chehˇ a le. จอมทอง hpawˇ le, k'o awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ chaw yaˇ le ฮอด แม่แจ่ม hpawˇ kaꞈ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˇ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ uˉ paˇ oˬ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ le. Uˉ paˇ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˇ oˬ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ mehˍ. Choˬ paˇ uˉ paˇ oˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ bawˇ suhˍ hteˆ chehˇ ve law mehˍ le. ไทย mvuhˇmiˬ leh เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ bawˇ suhˍ hteˆ chehˇ ve, chi teˇ hkui teˇ paˉ teˇ suhˍ hteˆ keu g'a oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'a shuˍ k'ai ve naˉ teˇ paˉ teˇ suhˍ g'a oˬ ceˇ mehˍ bawˇ suhˍ. Bawˇ suhˍ ceuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, hk'a dehꞈ nyi tuˬ yoˬ hehˉ. Hello. G'a nyiˇ baiˬ laˇ ve a shu le naˍ maˇ suhˍ teˇ g'aˇ, teˇ hkui k'awꞈ te piˇ a. Mehˍ vaˇ lo kaꞈ a ciˉ cehˇ laˬ ve mehˍ ceˇ le mvuhˇ yeˬ le. Hello. A maˇ le naˍ. Aˬ, yaꞈ nyi chehˇ haꞈ laˇ leh zaꞈ ve aˉ hk'aw. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ e. Yaꞈ nyi maˇ mawˬ ceˇ yoˬ. Yaꞈ nyi chehˇ haꞈ laˇ leh aˉ hk'aw zaꞈ ve k'oˆ ma. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ok, taˍ yoˬ le teˇ pawˆ naˍ riˍ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ chi lehˬ, Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ leh awˬ YouTube hpawˇ kaꞈ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve teˇ live hpawˇ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, กดถูกใจ laꞈ nawˇ peuˬ ehˉ le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ chaw paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˆ a laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ tcuhˇ ceh ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ gaˇ ve yoˬ. Leh le yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi suhˉ peuˬ awˇ nyi yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ 3 ha pa, March ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ 21 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Vaiˇ jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ chehˇ law k'o kaꞈ, 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ 3 ha pa kaꞈ k'awꞈ peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ. Vaiˇ jaˇ tehꞈ yoˬ. Naˍ riˍ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ le. K'o yaꞈ nyi 21 nyi le aˉ nyi htaˇ yoˬ nyi law k'o yaꞈ nyi awˬ mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ laiˉ, shehˆ g'aˇ shehˆ laiˉ le กดไลค์ กดแชร์ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ heˆ law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ te leh teˇ kaꞈ teˇ ti vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ sheˍ ve ceˇ. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ peuˇ lehˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ loꞈ la leh, laiˉ kaꞈ laiˉ ti awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw, gawˬ lehˬ ve awˬ shaˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ leh, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve ha lehˬ jaˇ maˇ te le k'oˆ k'o, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma maˇ jaˇ leh, mehˆ suhˍ hpeh naˍ hk'awˇ hpeh hk'awꞈ hk'aw naˍ ve ceˇ le awˬ lawn k'o maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ cawˬ maˇ jaˇ leuˉ jaˇ leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la jaˇ-oˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o naˍ hk'awˇ suhˍ tawˆ le, tcuhˍ paˍ k'o tcuhˍ jaˇ leh awˬ chiˇ hpoˆ lawˆ naˍ ve tcuhˍ a leh suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la ve ceˇ le naˍ ve chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ ve ceˇ. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ la ve nyiˇ pun gaˬ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ shawˍ daꞈ nyi ve law k'o, hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ vaiˇ jaˇ le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma loꞈ la ve aˬ miˍ toꞈ ve kaꞈ vaiˇ jaˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ aˬ miˍ faiˇ paˍ laˬ ve vaiˇ jaˇ law mehˍ. Hk'e te leh, chi teˇ pawˆ laˬ taˍ ve chi kaꞈ le chi hk'awꞈ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ awˉ lawˉ peu teˇ peuˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laiˉ diˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ heuˆ la tuˬ sheˍ ve ceˇ le meuˆ loꞈ la tuˬ sheˍ ve naˉ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve aꞈ k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hk'a gaˬ naˉ le mvuhˇ yeˬ cawˬ heˆ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ yawˇ k'ai-oˬ law le 10% taˍ leh 30% awˬ hk'aw lo ceˇ mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, le haw ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ a ciˉ k'awꞈ hkehˇ la ve yoˬ. Mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma kaꞈ hkehˇ la leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ leh le hk'aw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi mawˬ mehˍ. ดอยสุเทพ k'oˆ ve le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aw mvuh jaˇ ve nyi mawˬ la-oˬ mehˍ le mvuhˇ naw ma nawˉ e kehˬ hpehꞈ la-oˬ le awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hkehˇ la ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai-oˬ law mehˍ le. Yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ le 10% taˍ leh 30% chi hk'e cawˬ heˆ naˉ teˇ kaꞈ teˇ te laˬ tuˬ sheˍ ceˇ le. Peuˬ aˉ law k'o lehˬ mvuhˇ cha g'aˇ hteꞈ k'awꞈ lehˬ loꞈ la ve yoˬ le. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le awˬ ha teˇ caˇ paˍ yawˇ laˆ paˍ k'oˆ mawˬ k'oˆ ma yoˬ laˇ, พระเอก k'oˆ ve, Htaiˇ hkawˇ law k'o le awˬ ha hk'aw พระเอก k'oˆ ve naˉ, oˇ htaˇ le แม่นาค k'oˆ ve ภาพยนตร์ k'oˆ naˉ awˬ ha le awˬ lawˉ peu teˇ pfuhˆ te-a ve naˉ le, oˇ ve พระเอก teˇ shehˍ hpaˇ le, yawˇ awˬ to chaw oˇ ve a naˍ hpehꞈ ve ce k'oˆ ma, โรค le, awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˬ ve le, yawˇ awˬ to yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ to teˇ le kaꞈ awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˬ ve, hk'e te leh yawˇ kaꞈ naˬ ve mawˬ law mehˍ le, g'a tuꞈ hkanˍ laˬ ve mawˬ hk'e te leh aˉ meh haˉ mvuhˇ hpeuꞈ 10 naˍ riˍ, 10 naˍ riˍ hpaˆ 11 naˍ riˍ hk'e htaˇ shaˉ leh heˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ hpawˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yawˇ ve a naˍ chaw chaw awˬ sehˉ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ hk'e ca hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le. Yawˇ ve a naˍ chi naˉ le, k'o yawˇ ve a naˍ chi teˇ to teˇ le le behˬ ve naˉ, behˬ ve, behˬ peu-eˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh, mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ ve naˉ le, yawˇ ve a naˍ chi kaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve ceˇ le. Taˍ hpehꞈ geh heˍ htaˇ kaꞈ haꞈ tehˆ mawˬ leh haꞈ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ jaˇ-oˬ ve teˇ hk'ehꞈ htaˇ, tehˆ mawˬ leh haꞈ shaˉ ve law k'o le, haꞈ shaˉ maˇ g'a la ve ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ g'aˇ nyi a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kaꞈ a naˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ ve mehˍ. Awˬ g'aˇ nyi a laˇ k'o le, chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kaꞈ a naˍ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ k'awꞈ pawˍ tawˆ la puiˉ ve law k'o ma. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ le. Maˇ mawˬ jaw maˇ kaˇ jaw ve a naˍ le, hpaˇ eˍ te chehˇ ve naˉ le, hpaˇ eˍ te caˇ shehˍ hpaˇ naˉ le, TV hk'aw hpaˇ eˍ te caˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, วินัยไกรบุตร k'oˆ ve, aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ law le, yawˇ a shaꞈ leh k'ai peuˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ k'o 54 hk'awꞈ ceh tiˉ heˍ law mehˍ. Hk'e te leh le, yawˇ ve a naˍ chi โรคตุ่มน้ำพอง k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma le. Chi ve chi maˇ oˬ ve le, a shaꞈ 50 hk'awꞈ hk'oˆ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ ca hpehꞈ la puiˉ ve ceˇ le. Hk'e k'o yawˇ a naˍ chi htaꞈ g'a tuꞈ hkanˍ laˬ ve kaꞈ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw yaˇ ve a shaꞈ chi le hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a law mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ law mehˍ. Hpu shi maˇ cawˬ ve lehˬ le, ngaˬ hui cuˇ caˇ leh g'aꞈ ca ve law k'o awˬ ca g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw teh haw a ve maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, g'aꞈ ca haꞈ ve yoˬ le, g'a te yuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi nyi haꞈ shaˉ leh shawˉ pawˍ chehˇ sha la ve maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ yanˇ g'a yehˇ ve le teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ htaˇ kaꞈ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ mehˍ. Le a naˍ kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ mawˬ jaw maˇ kaˇ jaw ve a naˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le ซื่ออยู่สวนดอก k'oˆ ve le โรงพยาบาลสวนดอก k'oˆ ve naˉ เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve ซื่ออยู่ lonˉ awˬ ti lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le maˇ oˬ ve naˍ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ซื่ออยู่สวนดอก k'oˆ ve chaw teˇ hk'aˇ awˬ teˇ suhˍ laˬ ve yoˬ. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo cheuˬ ve mawˇ kaꞈ chehˇ maˇ leh le laiˉ ceuˬ lehˉ a naˍ hpawˇ ve mawˇ kaꞈ chehˇ a leh yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ lawꞈ ve awˬ ti hpehꞈ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o chaw kaꞈ gaˬ leh g'a haꞈ shaˉ leh le maˇ g'a ve law k'o yawˇ ve a shaꞈ awˬ yanˇ peuˬ ve yoˬ le maˇ oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ซื่ออยู่สวนดอก chaw le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ lonˉ, awˬ leh meuˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ chaw laˬ maˇ jaˇ maˇ oˬ ve ต่างจังหวัด hpawˇ ceˇ haiˇ ceˇ le แม่ฮ่องสอน hpawˇ ve ceˇ le teˇ hpaˍ law k'o พิษณุโลก จังหวัดตาก กำแพงเพชร hpawˇ ve chaw ceˇ haꞈ shaˉ la ve hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o laˬ vuiˇ ve le shaˍ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law k'o le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, meuˇ hk'awꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le haˉ kuiˬ ca maˇ g'a ve yoˬ. Teˇ yanˇ le ซื่ออยู่ awˬ hk'aw lo coˇ kaꞈ maˇ shawˍ zuhꞈ tcuh laˇ mehˍ le ซื่ออยู่สวนดอก awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o teˇ kaˬ law k'o hpu maˇ cawˬ le haˍ g'awˇ ve htaꞈ pa taw โรงแรม ca ngaˬ zuhꞈ maˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ซื่ออยู่ โรงพยาบาลสวนดอก awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi le naˬ ve chaw htaꞈ ca shaw la ve k'oˆ lo naˉ le, haˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ chi teˇ hkui te poˬ mehˍ ca haiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ ซื่ออยู่สวนดอก naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ paˇ awˬ maˇ vuiˇ maˇ niˇ le haˉ kuiˬ awˬ ti kaˆ kaꞈ cawˬ le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tsuhˇ veuꞈ kuiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve law le, yehˬ lonˉ daꞈ jehˬ te teh a ve law mehˍ. Hk'e k'o teˇ haˉ ve a 50 baꞈ ceh tiˉ ceˇ mehˍ le awˬ hpfuhˇ a hk'e le g'a ve awˬ maˇ heˆ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ 50 baꞈ ve chaw awˬ pawˇ jaˇ mehˍ. โรงแรม awˬ hk'aw lo ca haiˇ ve law k'o teˇ haˉ ve a, i awˬ ve kaꞈ 300 400 500 awˬ hk'oˆ teˇ yoˬ shaˍ leuˉ leh kaꞈ, viˇ kaꞈ lehˬ awˬ cawˇ hk'e gaˬ law k'o le teˇ haˉ ve 600 700 800 hk'e ca gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw ซื่ออยู่ โรงพยาบาลสวนดอก awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ca zuhꞈ la leh ca shaw la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ga daꞈ ve k'oˆ lo naˉ le kaˆ hpfuhˇ a miˬ hpfuhˇ oˇ hk'e ceh ve yoˬ le teˇ haˉ ve a 50 baꞈ ve chaw naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui hpaw ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ vuiˇ kuiˬ naˉ kuiˬ hpawˇ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi ca naˬ ca gawˬ leh le เชียงใหม่ suhˆ yuˬ สวนดอก awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ leh g'a haꞈ shaˉ ve law k'o le, nawˬ hui ca sawˉ laˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ haˉ kuiˬ awˬ ti cawˬ ve yoˬ le. Teˇ haˉ ve 50 baꞈ ceh tiˉ ceˇ. Yehˬ kaꞈ daꞈ mehˍ le laiˉ htehꞈ ve law hk'e k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'a chaw iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ le caˇ, te caˇ toˇ maˇ hpehꞈ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ vuiˬ laˇ leh coˇ mui caˇ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e te leh aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tsuhˇ veuꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ law le hk'e k'o, zuhꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te a laˇ ve ceˇ le. Teˇ haˉ ve 50 baꞈ ceh ceˇ le chaw suhˆ yuˬ สวนดอก awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi naˍ leh ca haꞈ shaˉ la k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ le haˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, naˆ tsuhˇ yawˬ kaꞈ maˇ g'a shaw zuhꞈ ve htaꞈ pa taw, naˆ tsuhˇ yawˬ ve le naˍ ve chaw awˬ viˉ awˬ nyi g'aꞈ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˉ kuiˬ awˬ ti k'oˆ leh, chi teˇ hkui te peuˬ leh hpaw ceˇ mehˍ. เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo สวนดอก awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi naˍ leh ca haꞈ shaˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ le nawˬ hui kaꞈ ca haiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ haˉ ve 50 baꞈ ceh tiˉ ceˇ le. Chi lehˬ ต่างจังหวัด chaw k'oˆ k'o, ceˇ haiˇ awˬ ve meh hawˉ shawˉ hk'e awˬ ve vuiˇ kuiˬ awˬ laˬ ve le chaw teˇ hpaˍ awˬ pon teh taˍ ve ceˇ le. Teˇ haˉ ve 50 baꞈ ceh tiˉ ceˇ le. Zuhꞈ kuiˬ hk'awˇ zuhꞈ hpui aˉ boˆ kaꞈ shu hk'a dehꞈ teh a laˇ oˬ ve mehˍ le. Chi kaꞈ naˍ ve gawˬ ve k'oˆ ve awˬ le a shu kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ laˇ k'o maˇ laˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ le le naˆ tsuhˇ yawˬ le. Naˍ ve a maˇ hkanˍ gaˇ le a shu kaꞈ maˇ suh gaˇ k'oˆ ma chaw yaˇ chi le naˍ laˇ k'o ha haꞈ na e gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw chehˇ vuiˇ kaꞈ le naˆ tsuhˇ yawˬ laˬ ve k'oˆ ve awˬ laˬ bawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ laˬ maˇ hpehꞈ htuˉ te gaˬ laˇ k'o g'a laˬ ve le. Hk'e k'o yehˬ k'a hk'aw teˇ g'aˇ naˍ laˇ k'o awˬ hk'aˇ suh le g'a ga nyi haꞈ shaˉ paˍ kaꞈ g'a g'aꞈ laˬ ve naˉ. Hk'e k'o suhˆ yuˬ naˆ tsuhˇ yehˬ le สวนดอก awˬ hk'aw lo maˇ g'a zuhꞈ shaw mehˍ. Oˇ awˬ jaˇ awˬ suh yaꞈ k'aw hpu awˬ suh zaꞈ ve peh jaˇ le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ nyi sha ve htaꞈ pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ สวนดอก awˬ hk'aw lo kaꞈ pa haˉ chi ve htaꞈ gu leh le haˉ kuiˬ yehˬ lo te teh leh chi teˇ hkui hpaw mehˍ. Teˇ haˉ ve 50 baꞈ ceˇ le haˉ hpu le chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ vuiˇ kuiˬ naˉ kuiˬ hpawˇ le เชียงใหม่ suhˆ yuˬ สวนดอก awˬ hk'aw lo ca haꞈ shaˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haˉ kuiˬ awˬ te kaꞈ le hpaw mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. Chi kaꞈ daꞈ ve sha taˇ teˇ lawn yoˬ le. K'awꞈ caˇ leh teˇ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ รัฐบาล kaꞈ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo jeˬ cheˆ peuˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le haˍ ve g'awˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh gaˇ ve ceˇ k'oˆ ma le haˍ ve g'awˇ ve le. Haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ngaˬ kaꞈ maˇ haˍ gaˇ nawˬ kaꞈ maˇ haˍ gaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ le chaw yaˇ chaw ca g'a g'aꞈ g'a ve le cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ teˇ hpaˍ law k'o ca g'a g'aꞈ g'a puiˉ a. Teˇ hpaˍ law k'o e le hk'aˬ ma te caˇ kaꞈ le caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ ve naˉ le haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve kaꞈ maˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le รัฐบาล kaꞈ haˍ ve g'awˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ poˬ piˇ g'a tuˬ naˉ le โครงการแสน โครงการ naˉ le โค แสนล้าน k'oˆ ve ceˇ, nyuˇ awˬ sehˉ awˬ laˬ hkeh k'oˆ ve โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyuˇ hu leh le g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ga piˇ k'ai tuˬ ve โครงการ teˇ maˬ ceˇ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo งบประมาณ le อนุมัติ piˇ aˉ ve maˇ tiꞈ piˇ aˉ ve naˉ le yehˇ k'ai tuˬ ve hk'a peu-eˬ 5000 laˬ baꞈ ceˇ. Hk'e k'o chi lehˬ le peuˬ laˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ จังหวัดพะเยา hpawˇ คณะรัฐมนตรี ครม. สัญจร te leh jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo jeˬ cheˆ teh taˍ ve ceˇ mehˍ. โครงการ le โค แสนล้าน โค k'oˆ ve chaw nyuˇ aꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Nyuˇ awˬ sehˉ awˬ laˬ ve โครงการ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui le สำนักงานกองทุนหมู่บ้าน le awˬ hk'aw lo piˇ leh hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo ve haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nyuˇ hu gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyuˇ hu tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, nyuˇ hu gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le teˇ sehˉ yehˬ k'a hk'e le โครงการ chi awˬ hk'aw lo nyuˇ hu hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ law taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ yehˬ k'a ve aꞈ naˉ le nyuˇ hu gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ โครงการ chi awˬ hk'aw lo nyuˇ vuiˬ tuˬ awˬ pon le teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 50,000 baꞈ tsuhˇ piˇ ve ceˇ. Chi ve lehˬ le สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ k'oˆ ve chi teˇ moˍ yawˇ hui awˬ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o teˇ yehˬ k'a ve aꞈ le ngaˬ hui nyuˇ hu leh yehˬ k'a hk'aw g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon te k'ai g'a tuˬ naˉ le teˇ yehˬ ve aꞈ 50,000 baꞈ tsuhˇ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Nyuˇ g'a vuiˬ hu ve mehˍ. Awˬ kaˍ awˬ nyu vuiˬ leh yehˇ ve maˇ heˆ le. Tsuhˇ leh jeˬ shehˍ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi awˬ mehꞈ tawˆ la tuˬ g'a te ve le. Chi ve awˬ g'a hk'awꞈ hk'awꞈ shehˍ ve naˉ tsuhˇ piˇ ve ceˇ le. teˇ yehˬ k'a ve aꞈ, 50,000 baꞈ tsuhˇ piˇ ve ceˇ le. Nyuˇ vuiˬ hui tuˬ awˬ pon naˉ, awˬ kaˍ awˬ nu te maˇ hpehꞈ le chi คณะกรรมการ teˇ hpaˍ hk'aˆ hk'awꞈ ve hk'a dehꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 50,000 baꞈ tsuhˇ piˇ a k'o, ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo le, nyuˇ k'awꞈ hu leh awˬ yehˉ k'awꞈ tawˆ la k'o naˉ le, awˬ puiˉ kaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ shehˍ g'a leh yawˇ hui kaꞈ awˬ mehꞈ k'awꞈ g'a leh awˬ k'awꞈ caˉ leh hu k'ai tuˬ awˬ pon chi hk'e teˇ hpaˍ dawˇ law a ve ceˇ. Dawˇ law kuiˬ awˬ lawn lonˉ ma lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a tuˬ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a le, nyuˇ hu leh yehˬ k'a hu g'a tuˬ awˬ pon naˉ le dawˇ law taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o chi ve kaꞈ กองทุนหมู่บ้าน le yawˇ hui caꞈ ka k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ yehˬ ve aꞈ 50,000 baꞈ tsuhˇ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โครงการ chi awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve hpu งบประมาณ teˇ hpaˍ naˉ le, อนุมัติ aˉ ve yehˇ k'ai hpehꞈ awˬ k'oˆ leh, aˬ miˆ piˇ aˉ ve naˉ le hk'a peu-eˬ 5,000 laˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ yehˬ ve aꞈ 50,000 baꞈ tsuhˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi awˬ maˇ g'a hk'awꞈ shehˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Tsuhˇ ve k'oˆ ve chi awˬ g'a hk'awꞈ shehˍ ve mehˍ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ nyuˇ hu caˇ leh le yehˬ k'a hk'aw, yehˬ k'a hu g'a k'ai tuˬ awˬ pon le รัฐบาล dawˇ law leh โครงการ chi teˇ maˬ taˍ ve ceˇ le. Awˬ bon cawˬ ve โครงการ teˇ maˬ yoˬ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ leh le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a kanˉ te caˇ leh g'a caˇ g'a dawˬ a laˇ k'o, le a shu yawˇ yehˬ k'a hu k'ai g'a ve naˉ. Hk'e k'o yehˬ k'a hk'aw hu g'a k'ai a laˇ k'o, haˍ ve g'awˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ k'ai g'a ve, chi beuꞈ nyuˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ mehˍ. Nyuˇ shaˍ hk'aˆ kaꞈ hk'aˆ jaˇ le. Nyuˇ shaˍ lehˬ teˇ kiˉ lo ve 2 ha hk'oˆ teˇ teˇ yoˬ le maˇ oˬ ve le. Nyuˇ shaˍ awˬ shaˍ daꞈ daꞈ ve law k'o, 3 ha kaꞈ gaˬ ve mehˍ le. Nyuˇ shaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve naˉ. Hk'e k'o nyuˇ chi awˬ hpfuhˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, le ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu le kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, aˬ ma te caˇ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ tawˆ-ehˍ dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo hpu tsuhˇ leh nyuˇ vuiˬ hu a nyi le, awˬ bon daꞈ law k'o nawˬ hui kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ la naˉ le. Aˬ ma te a k'o maˇ suhˍ le, chaw yaˇ chaw g'a te a nyi ve Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, shu caˇ keu taˇ nyi ceˇ, shu te keu nyi ceˇ le. Shu caˇ ve hk'e g'a caˇ gaˇ k'o naˉ le, caˇ leh kaꞈ teˇ pawˆ ยางพารา awˬ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ mehˍ ยางพารา chi kaꞈ a loˬ le awˬ hpfuhˇ hk'a cawˇ-e daꞈ ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ paˇ-oˬ, ยางพารา awˬ hpfuhˇ hk'a cawˇ-e daꞈ ve law mehˍ. Mvuhˇ awˬ จังหวัดปัตตานี leh awˬ le จังหวัดนราธิวาส hpawˇ naˉ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ยางพารา g'uiˬ naˉ le g'a daꞈ law mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ kiˉ lo ve aꞈ 85 baꞈ g'a ve ceˇ. Oˇ, teˇ ha ha kaꞈ gaˬ la yuˬ law mehˍ le ยางพารา le. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ ยางพารา miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ tcuhˉ k'ehꞈ miˬ k'oˆ le, ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ k'o tcuhˉ k'ehꞈ miˬ k'oˆ ve naˉ le, tcuhˉ k'ehꞈ miˬ te a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hpu hk'a cawˇ-e g'a tuˬ leh mehˍ le awˬ lawn k'o teˇ kiˉ lo ve 80 hpaˆ g'a awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ hpfuhˇ ceˇ le. Te te k'o, teˇ kiˉ lo ve awˬ ha kaꞈ taˆ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le ยางพารา le. Tcuhˉ k'ehꞈ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ cawˬ maˇ law mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ hawˬ awˬ lawn k'o, tcuhˉ k'ehꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve ceˇ mehˍ le. Tcuhˉ k'ehꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve ceˇ mehˍ. ยางพารา k'oˆ ve le, Htaiˇ hkawˇ law k'o ยางพารา le. Ngaˬ oˇ htaˇ ngaˬ meh g'uiˬ yawˬ jaˇ k'oˆ maˇ suhˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ยางพารา k'oˆ laˇ mehˍ oˇ hpaˍ laˬ suhˍ dawˬ tuˬ ve oˇ ve te tuˬ ve dawˇ ve k'oˆ ma. Cawˬ ehˉ g'uiˬ yawˬ maˇ heˆ le. Cawˬ oˇ htaˇ mehˍ tcuhˉ beu maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ shu aꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ na nyi leh awˬ k'awꞈ nyi nyi leh le, ยางพารา k'oˆ ve chaw oˇ awˬ tcuhˉ k'ehꞈ te tuˬ ve kaˇ gaˇ yaw maˇ k'oˆ le, tcuhˉ k'ehꞈ te tuˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve law k'oˆ ma. A lo cawˬ ehˉ g'uiˬ yawˬ maˇ heˆ le, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ le awˬ meh kaꞈ hk'a shuˍ ca k'awꞈ meh a laˇ te k'o le, Laˇ huˍ hkawˇ k'o tcuhˉ k'ehꞈ miˬ k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ te a k'o kaꞈ laiˉ pawˆ g'a hkehˉ k'o, chi kaꞈ g'a caˇ maw ve teˇ hk'aˇ yoˬ naˉ le ยางพารา miˬ te ve chi kaꞈ. Awˬ lawn k'o nyi nyi ve chaw ยางพารา miˬ chaw hk'e taw taw nyi haꞈ shaˉ maˇ hkeuꞈ law k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ tcuhˉ miˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'aˆ mehˍ le. ยางพารา te te oˬ ve chaw teˇ hpaˍ le aˬ ma te leh k'o aˬ miˬ chiˆ pehˍ la ve naˉ ngaˬ hk'e le le aˬ miˬ hk'aˇ teˇ naꞈ g'aˆ, chi hk'awꞈ paˇ aˬ miˬ loꞈ la vaiˇ jaˇ lawˬ le teˇ naꞈ g'aˆ mehˍ. Hk'e k'o, tcuhˉ k'ehꞈ miˬ chi kaꞈ le haꞈ shaˉ shaˉ law mehˍ mvuhˇ kaꞈ hk'e taw maˇ naˉ law k'oˆ ma le suhˆ cehˬ hawˉ baiˬ te k'o, yaꞈ hk'aˇ taˇ hkui htaˇ teˇ g'aˇ gehˆ ve ceˇ k'oˆ ma ยางพารา g'uiˬ chi le a lo chi teˇ kaꞈ yehˬ dawˇ maˇ tawˆ le taˇ hkui zuhꞈ muiˉ k'a yaˇ te k'o naˉ. Eˬ le chi kaꞈ chi hk'awꞈ paˇ awˬ meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ kaꞈ ยางพารา kaꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ law mehˍ shaˍ te k'o shaˍ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. A lo lo, yaˇ hpaˇ la awˬ hpfuhˇ taˆ ve hk'a shuˍ le, shi kaꞈ le awˬ hpfuhˇ taˆ law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi hk'awꞈ mehˍ suh awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ma le. Yaꞈ nyi le, suh teˇ baꞈ ve a, suhˍ ha baꞈ k'awꞈ taˆ la ve ceˇ. Poˬ htoˇ chi hk'e taw taw kaꞈ aˉ taˆ la muiˬ jaw heꞈ ceˇ k'oˆ ma ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, suh awˬ hpfuhˇ naˉ teˇ baꞈ ve a suhˍ ha taˆ la ve ceˇ. A lo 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 lo, hk'aˬ hk'e ma taˆ e tuˬ naˉ suh le suh hpfuhˇ. Chi teˇ ceuˬ lehˬ, shu caˇ suh laꞈ piˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, hawˇ caˇ dawˇ k'o lehˬ le, awˬ hpfuhˇ g'a daꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ naˉ, vuiˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ mehˍ le, hawˇ ve awˬ yanˇ mehˍ le, suh hpfuhˇ taˆ ve naˉ. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ k'oˆ ve, a mvuhˬ vuiˬ maˇ g'a la cawˬ ve hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yoˬ ceˇ. Htuˉ ti maˇ heˆ law k'o maˇ hawˇ caˇ k'oˆ ve naˉ le. Daꞈ ve yoˬ le, teˇ pawˆ pawˆ k'o neˇ hui hpu haꞈ shaˉ ve chaw shaˍ tiꞈ maˇ te ve law k'o le, peu eˬ puiˉ jaˇ k'oˆ ma hpu mehˍ. A lo peu eˬ puiˉ jaˇ, hpu guˉ piˇ hk'aw hpu keu a piˇ a nyi le, a lo aˬ miˍ toꞈ lawꞈ lawꞈ. Hpu guˉ piˇ hk'aw maˇ keu kaꞈ oˇ htaˇ na hk'a awˬ k'awꞈ keu a kaꞈ le. Chi beuꞈ nyi haˉ chaw โทรศัพท์มือถือ hk'aw สแกนจ่าย teˇ k'awꞈ te k'o, a lo htaˇ na hk'a awˬ keu a kaꞈ keu a diˇ yoˬ le. โทรศัพท์มือถือ kaꞈ law k'o lehˬ, hpu cawˬ law k'o lehˬ, yehˇ puiˉ jaˇ le, cawˬ k'o yehˇ puiˉ jaˇ, yehˇ kaꞈ yehˇ sha jaˇ k'oˆ ma, yehˇ kaꞈ yehˇ maˇ pfuhˇ k'oˆ ma le. Chi beuꞈ ve hpu mehˍ, aˬ ma te naˍ maˇ suhˍ, aˬ ma aˬ ma kaꞈ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw, yehˇ ve hpawˇ kaꞈ yehˇ maˇ pfuhˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, suh kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ le, teˇ baꞈ ve a suhˍ ha baꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le, suh caˆ suh laꞈ piˍ naˉ le, teˇ baꞈ ve a hawˇ nyi haˉ ca hawˇ e ve vuiˬ ve law k'o naˉ le, suh shaiˍ vuiˬ ve law k'o naˉ, 37,450 baꞈ ceˇ, 37,450 baꞈ vuiˬ ve ceˇ. Neˇ hui ve mawˇ ca hawˇ e k'o naˉ le, yaꞈ hk'aˇ neˇ hui suh shaiˍ awˬ ca k'awꞈ vuiˬ ve law k'o teˇ baꞈ ve a, 37,550 baꞈ ceˇ le. Ca hawˇ e leh ca vuiˬ ve maˇ shu daꞈ law mehˍ le. Ca vuiˬ ve a ciˉ g'a vuiˬ hk'aˆ law, ca hawˇ e ve law k'o yawˇ nyi haˉ le, nyi haˉ yehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw naˉ, mui sawˉ hpehꞈ awˬ ve htaꞈ pa taw a ciˉ k'awꞈ awˬ hpfuhˇ ca vuiˬ ve hk'e maꞈ tuˉ k'o maˇ g'a law le. Yaꞈ hk'aˇ suh kaꞈ mehˇ ve mehˍ pfuhˇ jaˇ law k'o, saˍ leuˉ leh kaꞈ laꞈ piˍ le, laꞈ piˍ teˇ hpaˍ chaw tcuhˉ jaˇ law k'o, hkeh chi yehˬ suhˆ te k'o naˉ, chaw gehˇ oˇ gehˇ te k'o, suh mehˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yehˇ le. Chi teˇ hkui suh kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, suh caˆ suh laꞈ piˍ bai hk'e ma ma taˇ pfuhˇ mehˍ le. Chaw hk'awˇ dawˆ la mehˍ, awˬ hpfuhˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ. Teˇ baꞈ ve kaꞈ awˇ meunˍ gaˬ la yoˬ law le. Te te k'o awˇ meunˍ kaꞈ gaˬ e tuˬ ve leh hehˉ mehˍ le. Suh kaꞈ le hk'e k'o chi teˇ hkui k'oˆ k'o le, Kaˇ laˇ hpu kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ hpu hehˇ a laˇ ve k'oˆ ma, Kaˇ laˇ hpu dollar hpfuhˇ kaꞈ taˆ e jaˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ hpu hehˇ a laˇ ve naˉ le, dollar hpfuhˇ taˆ e jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve Htaiˇ hpu naˉ le, Kaˇ laˇ hpu ve 1 dollar ve Htaiˇ hpu 35 baꞈ 80 90 sa taˇ hk'e g'a ve mehˍ. 1 dollar ve a le, a lo, Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ chaw Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ca guˇ la tuˉ k'o, hpu yehˇ pun ve naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ chaw le Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ awˬ ca guˇ ve law k'o hpu yehˇ maˇ pun mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ ve teˇ baꞈ ve chaw neˇ hui 35 baꞈ hpaˇ a laˬ hk'e 36 baꞈ hk'e g'a piˇ ve k'oˆ ma le. Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo guˇ la ve chi teˇ ceuˬ lehˬ le, nawˬ hui hpu yehˇ pun tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o nawˬ hui hpu uiˍ ve mehˍ le. Yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve 1 dollar ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˇ 35 baꞈ a laˬ hk'e 36 baꞈ hk'e g'a ve law le. Hk'e k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le dollar hpfuhˇ chi kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ le. Naˍ ma kaꞈ taˆ e, aˬ ma kaꞈ taˆ e le, suh hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ laˇ te k'o le, dollar hpfuhˇ kaꞈ taˆ e ve le. Hk'e k'o America chaw ca guˇ la ve nawˬ hui hpu le yehˇ pun jaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ hpu tuˉ k'o nawˬ hui geh hk'e k'o yehˇ maˇ pun law mehˍ le. Hk'e k'o hehˆ paˍ hpu law k'o, hehˆ paˍ ve 1 yuˬ-anˉ ve le ngaˬ hui Htaiˇ hpu a laˬ hk'e 5 baꞈ hk'e g'a ve law le. Hehˆ paˍ ve 1 yuˬ-anˉ ve naˉ Htaiˇ hpu 5 baꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ hpu hehˆ paˍ ve a ca k'awꞈ pai k'o le, a laˬ hk'e 5 baꞈ hk'e g'a vuiˬ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ hpu chi a ciˉ iˍ ve k'oˆ ma k'oˆ a laˇ k'o le. Hk'e k'o hehˆ paˍ hpu kaꞈ le a ciˉ taˆ la ve shuˍ a le. Hk'e k'o oˇ ve Australia hpu kaꞈ a ciˉ taˆ la ve law mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ viˉ awˬ nyi chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, chi teˇ ceuˬ le hpu feu daꞈ ve law k'o, dollar hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ a mehˍ le. A laˬ hk'e 36 baꞈ g'a te k'oˆ ma, 35 baꞈ 83 taˇ hpaˆ g'a ve mehˍ le. Chi teˇ hkui le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve naˉ le, 1 dollar ve ngaˬ hui Htaiˇ hpu oˇ hk'e ma g'a ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Suhˍ hpu kaꞈ taˆ ve le, laiˉ yaꞈ kaꞈ taˆ ve, naˍ manˇ kaꞈ taˆ ve, a lo nyiˇ nyi shehˆ nyi gaˬ-oˬ le, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve, taˆ ve teˇ k'oˆ ve yaꞈ ve kaꞈ tcuhˉ k'oˆ a laˇ cawˇ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ oˇ hk'e dawˇ chehˇ hehˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ a ve kaꞈ sa taˇ feu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Nawˬ hui geh awˬ ve sa taˇ kaꞈ mawˬ gaˇ ve mehˍ le. Awˬ tcuhˉ ceh ve sa taˇ feu a laˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve kanˉ k'oˆ ve cawˬ ve k'oˆ ma, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw te caˇ maˇ hpehꞈ ve aꞈ, mawˇ hawˇ caˇ ve le, saiˍ hpaw ve laiˉ ceuˬ chaw awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw te maˇ hpehꞈ ve kanˉ k'oˆ ma hk'e te leh, le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve chaw ve kanˉ hiˉ ve k'o naˉ, le hkawˇ hpiˆ cawˬ ve law mehˍ, shu muiˉ ve law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ kanˉ teˇ hpaˍ g'aꞈ chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te caˇ chehˇ ve awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw naˉ, le yawˇ hui kanˉ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ chaw ve kanˉ, le Htaiˇ chaw ve kanˉ maˇ g'a te k'oˆ leh awˬ taiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo, le yawˇ hui te yaꞈ ve k'oˆ lo naˉ, le te yaꞈ ve, te yaꞈ ve le, shehˆ shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo tehˆ a nyi ve chaw, le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve chaw ve kanˉ hiˉ te k'ai ve naˉ, yawˇ hui te maˇ hpehꞈ ve le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw law k'o, Htaiˇ chaw maˇ heˆ law k'o te maˇ hpehꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ naˉ le chi ve awˬ le. Hk'e te leh, shehˆ shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo tehˆ a nyi ve chaw, 1689 g'aˇ cawˬ law ceˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve kanˉ hiˉ te k'ai ve naˉ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw le. Hk'e k'o baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le saiˍ hpaw ve, oˉ k'oˍ nyuˆ saiˍ hpaw ve laiˉ ceuˬ cawˬ le kanˉ te maˇ hpehꞈ ve le ngaˬ hui Htaiˇ chaw ve kanˉ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ laˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ chaw ve kanˉ hiˉ te k'ai ve k'oˆ lo naˉ le maˇ awˬ ve mawˇ le, mawˬ htawnˍ hk'aw mawˇ keu a leh ca g'awˬ toˇ hawˇ ve, chi teˇ hpaˍ maˇ jaˇ law ceˇ. Peuˬ aˉ law k'o naˍ baꞈ nyiˇ law k'o, oˉ k'oˍ nyuˆ saiˍ hpaw ve le awˬ kiˇ shawˍ ve saiˍ hpaw ve teˇ hpaˍ ceˇ. Htaiˇ chaw maˇ heˆ law k'o hpaw maˇ hpehꞈ ve le. Mawˇ hawˇ caˇ ve chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw maˇ heˆ law k'o hawˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve le saiˍ hpaw maˇ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, shehˆ shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo tehˆ a nyi ve chaw 1989 g'aˇ hk'e mawˬ ve ceˇ mehˍ. Le baꞈ maˇ cawˬ ve naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ kanˉ te caˇ tuˬ ve kanˉ hiˉ te k'ai ve k'oˆ lo le. Eˬ le oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ. Le chi kaꞈ yuˬ g'a ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hk'a suhˍ le te k'ai ve yoˬ ceˇ. A yiˇ yuˬ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ leh daꞈ la tuˬ maˇ cawˬ law mehˍ. Luˬ tuˬ siˆ tuˬ teˇ tiˉ law mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma, awˬ hawˍ e ceˇ le, yaˇ maˇ suhˍ dawˬ leh awˬ chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve ceˇ k'oˆ ma, awˬ pi ve yehˬ a le awˬ pi aꞈ kaꞈ aˉ htaw g'aꞈ chaw laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ pi yehˬ aꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ baˬ laˇ ve ceˇ, aˬ miˍ tuˉ keu laˇ ve ceˇ, yehˬ kaꞈ aˬ miˍ g'awˬ toꞈ peu e ve ceˇ le. Awˬ leh meuˇ ve hpu teˇ diꞈ ehˉ cawˬ ve kaꞈ le, yehˬ hk'aw teh a ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ toꞈ baˬ peuˬ ve ceˇ. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw daꞈ ve htaꞈ kaꞈ le maˇ daꞈ e tuˬ te luˬ k'ai ve law mehˍ. Hk'e k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi ve kaꞈ, naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve yaˇ maˆ suhˍ dawˬ ve htaꞈ pa taw chaw hkawˇ maˇ nawˇ e leh, le yawˇ awˬ pi aꞈ kaꞈ aˉ htaw g'aꞈ chaw leh, le awˬ leh meuˇ law k'o, chehˇ taˍ ve yehˬ kaꞈ aˬ miˍ g'awˬ tuˉ keu laˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh yehˬ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ peu e ve, le yehˬ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ peu e ve. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ hpu teˇ diꞈ ehˉ cawˬ ve kaꞈ le, yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve awˬ hk'aw lo toꞈ baˬ k'ai peuˬ ve ceˇ. Le haꞈ k'aˉ jaˇ, le haꞈ k'aˉ jaˇ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi taˇ lawˇ-a nyi mehˍ le. Awˬ meh kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve k'oˆ-a ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui ca lawˇ-a nyi k'o le, awˬ yeꞈ caˆ k'ai la ve mehˍ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ peu-eˬ ceˇ hpfuhˇ kaꞈ hiˉ hpaˇ hk'e cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma, yehˬ hk'aw teh-a ve naˉ hiˉ hiˉ baꞈ k'oˆ loˬ le. Hk'e te leh, yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve htaꞈ pa taw toꞈ baˬ k'ai peuˬ ve ceˇ le. Hpehꞈ kuiˬ awˬ ti hk'aˬ hpawˇ le k'oˆ k'o le, mvuhˇ จังหวัดชัยภูมิ hpawˇ ceˇ le. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ law k'o, yehˬ k'a hk'aw kaꞈ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ pa awˬ e hkawˇ hk'a dehꞈ naˆ mehˍ le, awˬ pa awˬ e hkawˇ hk'a dehꞈ naˆ. Naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ maˇ g'a mehˍ le. Chaw daꞈ kaꞈ chaw maˇ daꞈ-e tuˬ le, te k'ai laˇ ve mehˍ le. Chaw hkawˇ nawˇ a ceh ceh k'o, naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, naˆ tsuhˇ kaꞈ taˇ ca te nyi le. Caˇ leh le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a lo chi teˇ ceuˬ a naˍ laiˉ yaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ leh g'a kaˇ ve k'oˆ ma, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ hkui le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo si k'oˆ ve awˬ shehˍ ma chi hk'e teˇ yaꞈ tawˆ la ve ceˇ k'oˆ ma, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o a ma k'oˆ naˉ suhˍ. Hk'e te leh nawˬ hui awˬ ha kaꞈ maˍ laˇ gaˇ leh, te leh te leh chaw awˬ ha yuˬ tawˆ chehˇ ve le. Awˬ ha kaꞈ chi hk'e k'ai mehˍ le, si ceˇ k'oˆ ma le. Le si naˉ hpuiˇ si hk'e le ve le. Chaw aꞈ te leh chaw aꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ceˇ k'o, oˇ nawˬ hui a maˇ maˍ laˇ heˆ law nyi sheˍ le che. Chi hk'e ve k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ lawꞈ lawꞈ yoˬ le, a ma si naˉ suhˍ. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ mawˬ ve ceˇ, si chi teˇ yaꞈ le. Chaw aꞈ te leh chaw aꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh pehˉ daꞈ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma, si k'oˆ ma le, aˬ htoꞈ ma si naˍ kaꞈ suhˍ le. เห็บ k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ hkawˇ law k'o le เห็บ ไวรัสเห็บ ceˇ le. Chaw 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 te leh pehˉ daꞈ k'ai ve ceˇ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ mawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Kawꞈ jaˇ, ma ma a naˍ naˍ maˇ suhˍ le, chaw yaˇ geh awˬ teˇ tcuhˉ k'o teˇ yaꞈ gaˬ la ve, chi kaꞈ le สำนักข่าวต่างประเทศ hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve naˉ, สถาบันโรคติดเชื้อ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'oˆ ve naˉ, chi teˇ hkui Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo si chi teˇ yaꞈ le, chaw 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 htaꞈ te leh pehˉ laˬ ve Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ mawˬ ve ceˇ. Le chi ve lehˬ, mawˉ saˍ laꞈ g'uˬ le naˬ ve chaw ca haꞈ shaˉ la ve htaꞈ pa taw, oˇ yawˇ geh ca haꞈ shaˉ la ve naˬ ve chaw geh awˬ mawˉ aꞈ k'awꞈ pehˉ veu laˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ le, yaˇ nehˬ heˍ law le mawˉ saˍ laꞈ g'uˬ le, yaꞈ hk'aˇ naˬ ve chaw chaw mawˇ teˇ g'aˇ le a naˬ chi ve hpehꞈ leh ca haꞈ shaˉ la ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ mawˉ aꞈ k'awꞈ pehˉ ve naˉ, hk'e te leh awˬ chaw mawˇ chi teˇ g'aˇ awˬ suhˍ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ pehˉ laˬ ve ceˇ. Oˇ le uˉ k'oˍ naˬ ve ceˇ mehˍ le. A naˬ chi kaꞈ hk'e te leh awˬ suhˍ le เกล็ดเลือดต่ำ ve ceˇ k'o awˬ suhˍ nehˬ ve naˉ le, oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Maˇ hpfuhˇ maˇ mawˬ jaw heˆ ve a naˬ teˇ a naˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ไวรัส teˇ yaꞈ hpehꞈ ve ceˇ, si hk'e le ve ceˇ k'oˆ ma le. สถาบันโรคติดเชื้อ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le chi teˇ hkui naˬ ve chaw teˇ g'aˇ naˆ tsuhˇ yawˬ ca haꞈ shaˉ la leh chaw mawˇ ceˇ k'oˆ ma, suhˍ ceˇ le chaw mawˇ ve awˬ a shaꞈ 96 gaˬ ve naˉ, hk'e te leh yaˇ nehˬ mawˉ aꞈ le k'awꞈ pehˉ heˍ ve ceˇ le. Kawˆ jaˇ, a naˬ chi hk'e kaꞈ k'awꞈ tawˆ la awˬ lawn mehˍ. Chi lehˬ awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ mawˬ ve ceˇ mehˍ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, si ceˇ k'oˆ si chi teˇ yaꞈ ceˇ k'oˆ ma le, chaw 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 k'awꞈ te leh pehˉ daꞈ k'ai puiˉ ve ceˇ k'oˆ ma. Kawˆ jaˇ le, chaw kaꞈ a mawˬ jaw teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ tawˆ la ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ a naˬ naˬ beuˬ kaꞈ laˬ le, maˇ hpfuhˇ maˇ mawˬ jaw ve laiˉ ceuˬ kaꞈ tawˆ la mawˬ le. Te te k'o, miˬ hiˆ ve ceˇ le, te te k'o, chaw yaˇ chaw chaw yaˇ kaꞈ le, dawˆ pehˍ daꞈ suh ve ceˇ, mawꞈ htawꞈ kaˇ อุบัติเหตุ hpehꞈ ve ceˇ peuˬ leh haˉ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ meh teˇ hkeh kaꞈ hpfuhˆ baˬ e leh, le chaw kaꞈ suh maˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ le hpehꞈ tawˆ la ve law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, nawˬ hui yonˍ ve G'uiˬsha le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ law k'o G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve naˉ, hk'e k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te le, daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve law k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chaw yaˇ ve a shaꞈ shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ maˇ suhˍ ve htaꞈ pa taw le, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh teꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka laˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ le shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui maˇ hpaˆ daꞈ k'ai heˆ htaˇ, Ngaˬ yaꞈ nyi le, liꞈ teˇ daw g'a g'aw ve k'oˆ ma, tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ pehˬ laˇ gaˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ g'a g'aw ve htaꞈ pa taw le, g'a nyi leh awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Chi ve hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le k'oˆ k'o le, awˬ lawn chi le, chi awˬ ha yuˬ baˬ shaˍ le teˇ hkui sheˍ le. Awˬ ha hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ hoˆ a shaˍ le awˬ ha teˇ maˬ le le. Hoˆ a. Awˬ ha hoˆ a shaˍ le. Chi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le k'oˆ k'o le, chi beuꞈ teˇ co e ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chaw maˇ awˬ ve le, 70 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a law ceˇ k'oˆ ma, 72 hk'awꞈ hk'e g'a chehˇ law ceˇ k'oˆ ma le, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo chi beuꞈ teˇ co e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve le, maˇ awˬ ve a shaꞈ 72 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ceh law ceˇ. Tawˇ pa haˉ te k'o chi teˇ hkui nawˬ a shaꞈ 50 hk'awꞈ gaˬ awˬ lawn k'o le, nawˬ a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve 22 hk'awꞈ ceh teˇ leuˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, chaw yaˇ chaw mawˇ leh suh ve teˇ maˇ heˆ mehˍ le. อุบัติเหตุ hpehꞈ ve naˬ suh ve a shaꞈ maˇ gaˬ e kaꞈ suh puiˉ ve mehˍ. Chaw mawˇ mawˇ leh suh ve teˇ maˇ heˆ le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ kaꞈ suh ve cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, naˍ riˍ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ chaw ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ gu hehˆ ceˇ. Teˇ le ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ a yiˇ hk'a dehꞈ teꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o, le ngaˬ hui ve a shaꞈ kaˇ naˉ mehˆ ngaˇ le awˬ lawˉ teˇ mehˆ ngaˇ taˍ laˇ k'o, yaꞈ e hpawˇ teˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Taˆ e ve hpawˇ maˇ cawˬ ceˇ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve k'oˆ ve naˉ le, yaꞈ e hpawˇ teˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Taˆ la ve maˇ heˆ awˬ lawn mehˍ le. Kaˇ naˉ mehˆ ngaˇ g'aw lawˉ teˇ mehˆ taˍ laˇ k'o naˉ le, 50 hk'awꞈ hk'oˆ k'ai laˇ k'o k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve chaw a yiˇ chi ma te tuˬ maˇ loˍ ceˇ mehˍ le. 50 hk'awꞈ hpaˆ gaˬ laˇ k'o, nyi le kanˉ hk'a dehꞈ te heꞈ ceˇ. Kanˉ te tuˬ ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o kanˉ hk'a dehꞈ teꞈ ceˇ, hpu hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ ceˇ. Mawˇ a laˇ k'o le, mawˇ a laˇ k'o naˬ leh le, mawˇ kaꞈ mawˇ naˬ kaꞈ naˬ leh maˇ suh laˇ ve aꞈ teˇ yaꞈ yoˬ k'oˆ ma le tuꞈ hkanˍ jaˇ ve. Mawˇ a laˇ k'o naˬ a laˇ k'o le haꞈ shaˆ tuˬ hpu maˇ cawˬ la ceˇ le. Kanˉ te g'a heꞈ htaˇ, kanˉ hk'a dehꞈ te leh hpu hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ ceˇ. Peuˬ aˉ leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o jeˬ haˆ shehˍ peuˬ tcuhˆ ceˇ. A shaꞈ 50 gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le jeˬ haˆ te shehˍ peuˬ ceˇ. Hk'e te leh jeˬ awˬ suhˉ kaꞈ taˇ k'awꞈ te ceˇ mehˍ le. A shaꞈ 50 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ taˆ e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn k'o te shehˍ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ maw maˇ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o, awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le chehˇ kuiˬ yehˬ le yehˬ ehˉ yehˬ lonˉ kaꞈ haˆ ca loˬ ceˇ mehˍ le. A shaꞈ 50 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ gaˬ laˇ k'o le, a shu yawˇ ve yawˇ yehˬ cawˬ yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve naˉ le. Ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, neˇ hui mawˇ a laˇ k'o le teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chehˇ k'o maˇ g'a chehˇ bawˬ tuˬ naˉ, technology laiˉ ceuˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ ca hiˇ yaꞈ ceˇ. Maˇ mawˇ eˬ htaˇ hiˇ yaꞈ leh te puiˉ a law k'o le, neˇ hui maˇ chehˇ bawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ hui maˇ te puiˉ a laˇ k'o mawˇ htaˇ leh ca te jawˬ a k'oˆ k'o chaw mawˇ chi a shaꞈ gaˬ laˇ k'o hiˇ maˇ g'a puiˉ-oˬ mehˍ le. Uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ maˇ geh-oˬ naˉ le. Hk'e te leh le hkawꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, awˬ yaˇ awˬ duˬ le awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ g'uˇ hk'a dehꞈ te daꞈ ceˇ. Le maˍ ve teˇ taˇ te loˬ ceˇ le chaw mawˇ gaˬ laˇ k'o awˬ yaˇ awˬ duˬ k'oˆ maˍ laˇ ve hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ naꞈ ceˇ le. Peuˬ aˉ leh suhˍ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, daꞈ ve awˬ chawˇ cawˬ cawˇ ve ceˇ. Awˬ chawˇ chi ma ma cawˬ tuˬ maˇ loˍ ceˇ le. Awˬ chawˇ cawˬ maˇ k'o awˬ lawn maˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, daꞈ ve awˬ chawˇ maˇ maˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ chawˇ cawˬ cawˇ ve ceˇ. Hiˉ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, daꞈ ve hpawˇ dawˇ nyi puiˉ ve le, daꞈ ve hpawˇ dawˇ puiˉ ve, awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ puiˉ ve htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ teꞈ ceˇ le. Shu aꞈ k'oˆ shu aꞈ hk'aiˉ ve chi hk'e teˇ hpaˍ chaw le, jehˇ loˬ ceˇ le. A shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ jehˇ loˬ ceˇ mehˍ. K'awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le, mehˆ hpfuhˇ k'ehˆ sheˍ hk'a dehꞈ te chehˇ ceˇ. Beuꞈ ve chaw yawˇ e piˇ ceˇ le. Beuꞈ puiˉ ve chi hk'e ve awˬ yawˇ e piˇ ceˇ. Hk'e te leh, maˇ chaweh ha lehˬ leh g'uiˬ chehˇ ceˇ mehˍ le. 10 yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ceˇ mehˍ. A shaꞈ gaˬ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo le, neˇ hui cu cu taiˍ taiˍ chehˇ tuˬ maˇ heˆ le. Teˇ g'aˇ teˇ nyi g'a k'ai tuˬ deˇ deˇ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ cawˬ ve, beuꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui a shaꞈ leh k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ sha laˇ leh diˇ daꞈ leh venˇbaˆ maˇ g'a hpehˇ daꞈ k'o hk'aˬ hk'e le le nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a lawꞈ maˇ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ maˇ oˬ ve ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ, 72 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law ceˇ. Chaw maˇ oˬ ve cha liꞈ yaꞈ k'oˆ ve naˉ le, hk'a peu eˬ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, 80 90 100 hk'awꞈ kaꞈ ca cawˬ puiˉ a le, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chaw yaˇ chaw a shaꞈ le 50 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ gaˬ laˇ k'o, yaꞈ e hpawˇ teˇ ceuˬ mehˍ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpawˇ le, dawˇ hk'aˇ uˉ nawꞈ nehˆ laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ yaꞈ e ve hpawˇ ceˇ teˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le, taˆ la hpawˇ maˇ heˆ oˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, a shaꞈ 50 gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jeˬ cha ve chaw shehˍ peuˬ yaˇ gaˬ oˬ ceˇ le. Hk'e te leh, jeˬ awˬ suhˉ taˇ k'awꞈ te cha ceˇ. Awˬ lawn k'o, mawˇ la oˬ ve htaꞈ pa taw le, te shehˍ yaˇ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, ceh daꞈ ka daꞈ gaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh na la ve kaꞈ le, Facebook fan page hpawˇ yaꞈ shehˍ htaˇ 2000 g'a hpaˆ taˆ la lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube hpawˇ kaꞈ maˇ ca yawˇ mehˍ le, YouTube hpawˇ kaꞈ na maˇ mehˍ. Hk'aˬ ma leh YouTube hpawˇ teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ, 643 g'aˇ lawˬ le, YouTube hpawˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. 600 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ lawˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ, YouTube hpawˇ maˇ g'a chehˇ tawˆ law k'oˆ ma ngaˬ mehˍ maˍ nawˉ maˍ hteh k'oˆ le. Le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ YouTube hpawˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ a laˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ le. Shaˍ niˉ k'o shaˍ mehˍ la ceˇ. Yoˬ maˇ yoˬ ve chaw, shawˍ a nyi mehˍ le. Piˇ puiˉ k'o g'a puiˉ ve ceˇ le. Tuˬ law k'o, haˍ suh g'awˇ suh la ve ceˇ mehˍ le. Le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ choˬ paˉ uˉ paˉ lo awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui nyi a nyi shaˍ le, comment nyi a nyi shaˍ, 654 g'aˇ ceˇ le, awˬ nyi paˍ nuˉ hpaˇ dawˇ hk'a dehꞈ cap ceuˬ leh feu laˇ lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, awˬ lawˉ peuˬ le YouTube hpawˇ awˬ lawˉ uˍ a shaˍ le. Awˬ hawˉ hpawˇ g'awˬ taˆ la le, ภูมิสิทธิ์ maˇ k'oˆ ธิตา นิพาพร le, น่ารักมากเลยค่ะพี่สาว ceˇ ขอบคุณค่ะ ธิตา kaꞈ nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Vivo kaꞈ haiˉ ceˇ, dawˇ naˍ tehˬ, dawˇ naˍ tehˬ kaꞈ le, sehˆ sehˆ mvuhˇ yeˬ laˬ ve law le, Dory kaꞈ awˬ viˉ paˍ Caˍ mvuh kaꞈ le, hk'e te leh awˬ Caˍ nuˇ kaꞈ le, ngaˬ pi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ nawˇ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ k'awꞈ nawˇ leh laˇ ve, k'awꞈ nawˇ leh laˇ ve ceˇ awˬ. Teꞈ chehˇ maˇ heˆ awˬ le, ha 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 ceˇ, awˬ viˉ paˍ Caˍ nuˇ kaꞈ chehˇ sha chehˇ awˬ ceˇ. Uˉ taˍ tuˇ laˬ shuˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Awˬ meh g'aw hpiˇ la k'o taˇ diˇ laˇ mehˍ. Polly นาคา บาโพด kaꞈ le, Biˇ viˆ kaꞈ, Caˍ liˉ kaꞈ le, DHV kaꞈ, Caˍ liˉ caˍ daꞈ teˇ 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 ngaˇ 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 ceˇ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ceˇ mehˍ le. Aˉ cuˬ kaꞈ Caˍ haˉ kaꞈ le, awˬ viˉ maˍ naˍ tehˉ kaꞈ, Naˍ ruˉ kaꞈ, ประพันธ์ นามิ ลอซา มนนัชชา เชิงหมื่น awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ hkaˍ yaˇ gu law hui maˇ deˇ le. Pa bon kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ, na na kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 102 g'aˇ law mehˍ le. 103 g'aˇ law laꞈ naw peu-eˬ piˇ taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Sehˆ sehˆ mvuhˇ yeˬ laˬ law mehˍ. Laiˉ kaꞈ awˬ viˉ maˇ miˬ tehꞈ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ yawˇ geh awˬ le. Liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. จริงๆ ครับ ceˇ yoˬ le. ใช่แล้วครับอาจารย์ ขอบคุณมากนะคะ ceˇ miˬ tehꞈ sehˆ liꞈ k'oˆ leh le. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ ceˇ. Aˍmenˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laꞈ naw peu-eˬ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ comment hk'a dehꞈ a mawˬ k'oˆ ma Facebook hpawˇ mehˍ. A pa caˬ lo kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ miˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Haꞈ k'aˉ jaˇ neˬ ceˇ a. Awˬ meh aˬ ma meh ve le ceˇ. Awˬ meh aˬ ma meh ve le ceˇ. Ngaˬ laˇ, ngaˬ laˇ, ngaˬ na hkaˇ bon meh ve le, ngaˬ na ve hehˉ mehˍ. Mehˆ suhˍ 48 hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ. Oˬ, ha lehˬ jaˇ neˬ. Nawˬ geh mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve ha lehˬ dawˇ sha chehˇ awˬ ceˇ. Gaˬ laˇ oˬ mehˍ ceˇ le. Yuˇ naˆ le, yuˇ naˆ awˬ viˉ paˍ yuˇ naˆ k'oˆ leh, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ, mvuhˇ naˆ jaˇ ceˇ. Maˇ miˇ leh k'oˆ leh le awˬ bon jaˇ le hto laˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mawˇ maˇ g'a feu laˇ k'oˆ ma, yaꞈ nyi chehˇ a leh le, shawˉ pawˍ teˇ pawˆ teˇ feu laˇ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve saˍ laˇ ve maˇ g'a feu laˇ sheˍ le, shawˉ pawˍ htaˇ e feu laˇ mehˍ. Yaꞈ nyi chaw chehˇ haˍ laˇ leh, na na kaꞈ maˇ te gaˇ k'o g'awˬ zuhꞈ a ve le. Yaꞈ nyi teˇ nyi zuhꞈ tehꞈ zuhꞈ na yoˬ. Yaꞈ nyi tuˉ k'o, hk'e te leh mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ gaˬ leh a ciˉ hkeh la laˇ ve le. A lo, naˬ ve gawˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ le, hpehꞈ bawˬ jaˇ le. Yaꞈ nyi kaˉ kaꞈ lawˬ jaˇ ve le, chehˇ haˍ jaˇ leh. Hk'e k'o, awˬ viˉ ngaˬ yaꞈ nyi le chi hk'e te naˍ laˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma chaw teˇ ha pa teˇ pawˆ cawˬ k'oˆ ma awˬ liˇ laˬ ve le. A lo, chi teˇ pawˆ laˬ ve naˬ jaˇ laˇ ve, cawˬ kaꞈ naˬ ve, po htoˇ mvuhˇ hkui g'awˇ kaꞈ g'awˬ naˬ laˇ ve le, suh naˬ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ kaˇ g'aꞈ leh kanˉ te tuˬ dawˇ maˇ tawˆ laˇ ve, veu k'aˇ kaꞈ vuiˬ a ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ htehˍ baˬ leh le, oˇ hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve chi ve le. Ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ a hk'awꞈ nawˉ cawˬ a kaꞈ g'awˬ bawˆ sehˉ leh, g'uˇ piˍ a kaꞈ bawˆ sehˉ leh le, mawˇ hkui g'awˇ a kaꞈ hk'a peu-eˬ bawˆ sehˉ leh, hteh du yuˬ leh hk'a peu-eˬ beh a piˇ ve le. Hk'e te a leh zuhꞈ e ve naˉ, po htoˇ nawˇ la leh le k'aˇ e te a laˇ ve le. Hkehˇ a law mehˍ le, chi awˬ caˇ awˬ ma suh naˬ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ, ngaˬ cawˬ kaꞈ naˬ laˇ ve, yaˇ miˇ ma chi le a shaꞈ gaˬ la k'o, yaˇ nehˬ htaˇ maˇ naˬ kaꞈ a shaꞈ gaˬ la k'o, peˍ pa k'e puiˉ a law mehˍ le. G'uˇ piˍ naˬ ve k'oˆ ma awˬ liˇ laˬ laˇ k'o, cawˬ cehˬ nyi kaꞈ chiˆ ci ngawˇ ngawˇ k'e k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, hkui seh kaꞈ le, oˬ, mawˇ g'awˬ suh naˬ ve hkui seh naˬ ve le, ca dawˇ maˇ tawˆ tawˆ e te laˇ ve le, kaˇ g'aꞈ a tuˬ dawˇ maˇ tawˆ laˇ ve hk'e te leh maˇ k'e ve le. Yaꞈ shawˉ hk'e te leh hpehˇ yawˇ g'awˬ bawˆ sehˉ piˇ a ve le. G'awˬ bawˆ sehˉ leh mvuhˇ hkui g'awˇ hk'a peu-eˬ g'awˬ bawˆ sehˉ leh hteh du hawˇ a piˇ ve le hk'a peu-eˬ kaꞈ, hk'e te leh zuhꞈ e leh awˬ k'awꞈ nawˇ la leh sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh hkeh la lawˬ le. Awˬ caˇ awˬ ma suh naˬ ve le, laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ kaꞈ suh naˬ laˇ ve laꞈ sheh kaꞈ le, aˬ miˍ hk'e le te haw laˇ ve k'oˆ ma le a lo. Teˇ ha pa pa k'o chi hk'e hpehꞈ a k'oˆ ma, teˇ ha pa pa k'o hk'e maˇ hpehꞈ k'oˆ ma le. Yaˇ miˇ ma chi tuꞈ hkanˍ jaˇ mehˍ le. Yaˇ hu yaˇ paw kaꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ awˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ ha pa teˇ pawˆ laiˉ g'aˇ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ tuꞈ hkanˍ jaˇ le. A lo teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o naˆ tsuhˇ yaw kaꞈ g'a zuhꞈ ve, ngaˬ kaꞈ zuhꞈ jaw ve le. Awˬ liˇ laˬ laˇ k'o g'uˇ piˍ naˬ jaˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, g'uˇ piˍ yaꞈ nyi tehꞈ k'o g'uˇ piˍ tuˉ hk'e cawˬ maˇ naˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chaw cawˬ g'awˬ suh naˬ leh mawˇ hkui g'awˇ suh naˬ laˇ ve k'oˆ ma le. Hkui g'awˇ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ cawˬ nyuˉ e k'ai laˇ ve le. Oˇ hk'e te laˇ ve k'oˆ ma yaꞈ nyi a lo chi g'awˬ bawˆ sehˉ pehꞈ leh haw kaꞈ haw jaˇ tsuhˆ kaꞈ tsuhˆ jaˇ le. Hk'e a hk'e te hkanˍ ve le hk'e te leh hkeh la law mehˍ le. Yaˇ nyi le laiˉ g'aˇ kaꞈ yaˇ nyi hkehˇ awˬ k'oˆ laˇ mawˬ le chi le, naˉ ma สมุนไพร hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, saˍ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ awˬ le. Ngaˬ ve เบอร์โทร kaꞈ aˉ moˍ k'oˆ ma hk'aˬ hk'e k'ai naˉ suh เบอร์โทร kaꞈ, เบอร์โทร chaw kaꞈ keu a ve teˇ kaꞈ aˉ moˍ k'oˆ ma le hk'aˬ hk'e k'ai le naˉ. เบอร์โทร kaꞈ chehˇ chehˇ k'o mehˇ ve law hk'aˬ hk'e k'ai naˉ maˇ suh le. Teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ taˍ le. Hk'aˬ hk'e mehˇ naˉ maˇ suh เบอร์โทร chi, Laˇ huˍ yaˇ เบอร์โทร maˇ moˍ teˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ law ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ nyi nyi leh, hk'aˬ hk'e mehˇ naˉ maˇ suh le. Teˇ pawˆ k'awꞈ te taˇ laˇ le hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ. Hk'e k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve le heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le shawˉ pawˍ k'o, k'awꞈ feu laˇ teˇ nyi le le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ saˍ laˇ leh g'a feu chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Facebook hpawˇ chi ma ma hpehˇ taˆ ve awˬ yanˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, maˇ g'a hpehˇ taˆ laˇ ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o หมายเลขพัสดุ tuˉ k'o na laˇ k'o, awˬ to aꞈ le teˇ pawˆ tiˉ feu piˇ cawˬ le. Maˇ na laˇ k'o tuˉ maˇ maˇ g'a feu piˇ le. Kaˇ kaˇ maˇ jaˇ leh, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mawˇ maˇ gaˬ la k'o โทรศัพท์ k'awꞈ te leh hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o, mawˇ hteˆ maˇ jaˇ e k'o, shu nyiˇ maˍ shaˍ kaꞈ shehˆ maˍ kaꞈ keu piˇ law k'oˆ le. Teˇ pawˆ shu awˇ maˍ shaˍ k'o shehˆ maˍ kaꞈ k'awꞈ keu piˇ kaꞈ cawˬ law k'oˆ ma le. A lo maˇ nawˇ maˇ hteh k'ai law mehˍ le. Mawˇ hteˆ kaꞈ hk'e k'o, keu a laˇ ve maˇ biˇ ve law k'o kaꞈ k'awꞈ hto laˇ le. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o, a lo, hk'aˬ hk'e kaꞈ te laˇ k'oˆ ma Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ kaꞈ le, nawˬ mawˇ haˉ feu a heꞈ k'oˆ laˇ k'oˆ ma, aˬ teˇ hkui yawˇ feu baꞈ o laˇ hk'e k'oˆ laˇ k'oˆ ma, ngaˬ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ ca piˇ awˬ le. Maˇ hk'awꞈ laˇ k'o te maˇ laˬ awˬ yaꞈ piˇ awˬ le. Maˇ cawˬ law k'o yaꞈ piˇ awˬ le hk'e le piˇ a ve yoˬ. Chi bawˆ shehˆ tuˬ nyiˇ kaw shaˍ k'ai a ve k'oˆ ma hk'e te leh feu baꞈ o laˇ k'oˆ laˇ leh, nyiˇ pawˆ ca piˇ awˬ le. Nawˬ feu baꞈ mawˇ g'a k'o feu baꞈ ciˉ k'awꞈ o laˇ k'oˆ piˇ awˬ hkawˇ shaˉ maˇ k'awꞈ laˇ le. Te a laˬ oˬ le yaꞈ piˇ awˬ le maˇ peꞈ laˇ k'o le. Te maˇ laˬ nyiˇ pawˆ ca awˬ le maˇ peꞈ laˇ le. Nyiˇ kaw k'oˆ ma le, hpu oˬ feu laˇ k'oˆ leh maˇ oˬ feu laˇ hk'e kaꞈ te laˇ ve le teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ piˇ le yawˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve hehˉ le maˇ cawˬ k'o, taˇ piˇ a ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ maˇ g'aꞈ ca awˬ le k'o, awˬ tehˬ tehˬ law k'o, awˬ tehˬ tehˬ law k'o hk'e maˇ te daꞈ cawˬ naˉ le Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ le. Chaw maˇ k'o mvuhˇ naˆ leh sa naˍ ve ceˇ, mvuhˇ maˇ naˆ mehˬ ngaˬ hui ceˇ mehˬ awˬ mvuhˇ cha leh daꞈ jaˇ mvuhˇ maˇ naˆ le. Sa naˍ ve, sa naˍ ve teˇ caꞈ mehˆ k'oˆ ma awˬ caˆ awˬ ma suh naˍ ve hkui seh aˬ miˍ hk'e le k'ai k'oˆ ma, maˇ heˆ leh a shaꞈ awˇ chi gaˬ la paˇ neˇ leh, wai htaw hpehꞈ a te le naˍ kaꞈ k'awꞈ dawˇ laˇ ve, naˍ laˇ k'o chaw dawˇ dawˇ k'ai mehˬ chaw yaˇ chi le, dawˇ k'ai vuiˇ jaˇ mehˬ le. Le k'o saˍ laˇ hpehꞈ a le ngaˬ kaꞈ chi yehˇ ve le ngaˬ kaꞈ maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ zuhꞈ kawꞈ teh leh yehˇ chehˇ ve hawˉ tuˬ kaꞈ teˇ maˬ le. Ngaˬ kaꞈ migraine cawˬ ve k'oˆ ma uˉ k'oˍ teˇ hkuˇ baˆ diˆ naˍ ve uˉ hpu hpeuˆ ve chi teˇ hpaˍ awˬ pon hkehˇ awˬ mehˬ le hk'e k'o, yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ kaꞈ peuˬ peuˬ laˇ k'o k'awꞈ saˍ laˇ mawˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o maˇ yehˇ jaw ve htaꞈ pa taw, daꞈ naˍ maˇ daꞈ naˍ dawˇ ve le. Yehˇ a nyi le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ve awˬ bon maˇ shu daꞈ mehˬ le. Teˇ hpaˍ k'o yehˇ a k'o na e ve ceˇ le hk'e k'o, a pi teˇ g'aˇ mehˬ aˉ โทรศัพท์ te leh k'oˆ laˇ ve, yawˇ le hpu maˇ cawˬ leh ceˇ, chaw mawˇ hpu kaꞈ maˇ loꞈ la laˇ leh ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh, naˆ tsuhˇ peu eˬ laˇ ve ceˇ naˍ ve cawˬ maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve le maˇ g'a yehˇ leh, ngaˬ kaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ chiˉ maˇ heˆ a k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ nyi feu laˇ k'oˆ piˇ maˇ g'a feu piˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ k'awꞈ chehˇ haꞈ laˇ leh suhˉ awˬ k'o feu piˇ tuˬ yoˬ le. Maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ k'o te maˇ laˬ awˬ le ga daꞈ kuiˬ k'o g'a ga daꞈ k'ai ve yoˬ le hk'e k'o, a pi yawˇ kaꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Yawˇ chi ve yehˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ bon hk'aˬ hk'e g'a ve naˉ, yawˇ kaꞈ ngaˬ hto maˍ laˇ ve le hk'e k'o, ngaˬ k'oˆ piˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hto maˍ piˇ k'oˆ piˇ ve le teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ hawˇ g'a gaˇ leh k'oˆ ve naˍ, yawˇ hui hk'e dawˇ la k'oˆ piˇ ve le hk'e k'o, nawˬ yehˇ leh awˬ bon g'a k'o nawˬ kaꞈ shu kaꞈ k'oˆ maˍ piˇ, shu kaꞈ yehˇ leh na e k'o awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve le ngaˬ kaꞈ le yaˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, yehˇ a nyi leh awˬ bon g'a ve law k'o caˉ htaꞈ caˉ k'oˆ maˍ piˇ a mehˍ le hk'e k'o, a pi chehˇ a law le. Hello. A pi nawˬ, nawˬ a mehˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e le le nawˬ naˆ tsuhˇ chi yehˇ leh hk'aˬ hk'e k'ai naˉ, shu kaꞈ k'oˆ maˍ piˇ a le nawˬ. Naˆ tsuhˇ chi ve, naˆ tsuhˇ chi ve daꞈ jaˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ teˇ g'aˇ le ve a. Nawˬ hk'aˬ hk'e te naˍ ve le. Maˇ heˆ nawˬ hk'aˬ hk'e te, maˇ heˆ nawˬ hk'aˬ hk'e te naˍ leh yehˇ ve le. Naˍ ma ke te ve, oˉ k'oˍ teˇ hkuˇ baˆ naˍ ve kaꞈ yehˇ ve, awˬ caˆ naˍ ve kaꞈ yehˇ ve, hk'e te k'o hk'e naˍ ve kaꞈ yehˇ ve, laiˉ ceuˬ ve yehˇ ve yoˬ ngaˬ. Hk'aˬ hk'e le. Hk'awꞈ nawˉ yaꞈ hpa shiˍ a maˇ g'a dawˬ hk'e ma. Yaꞈ hpa laˇ suhˍ kaꞈ hk'e ma maˇ dawˬ ve laˇ. Maˇ dawˬ maˇ dawˬ maˇ dawˬ. Yaꞈ hpa laˇ kaꞈ maˇ dawˬ ngaˬ oˇ ve cawˬ htaˇ k'o. Tcuh yehˇ naˍ ve te tcuhˍ ve kaꞈ, tcuh yehˇ kaꞈ maˇ te, tcuh yehˇ naˍ kaꞈ oˇ nyi kuiˬ piˇ o na e ve. Hkehˇ aw le, nawˬ yaˇ nyi leh hkehˇ aw le. A lo hkehˇ jaˇ ngaˬ te g'a ma a paˇ pawˆ g'a hkehˇ jaˇ. Oˇ yehˇ chehˇ k'o lehˬ hkehˇ jaˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ k'o hk'e k'oˆ laˇ mawˬ k'oˆ ma, oˇ g'uˇ piˍ mvuhˇ haw cawˬ ve le. Awˬ fuiˉ naˍ ve hk'e le. Oˇ g'uˇ piˍ a shehˆ k'o kaꞈ hkehˇ a law hk'e k'oˆ laˇ mawˬ k'oˆ ma k'ehˬ hteuˆ k'ehˬ taˆ k'ai kaꞈ le. Yawˇ uˉ peunˍ uˉ peunˍ hteuˆ uˉ peunˍ k'ehˬ k'ehˬ kiˇ ve kaꞈ hkehˇ jaˇ. Hk'e k'oˆ maˍ laˇ mawˬ k'oˆ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ yaˇ leh le. Ngaˬ cawˇ jaˇ, ngaˬ to cawˇ jaˇ, ngaˬ shu a oˇ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ g'aꞈ te teˇ hkui shu oˇ ngeuˍ laˇ chi ngeuˍ laˇ shehˍ te leh, hpu maˇ cawˬ shehˍ leh teˇ shu heuˆ gaˇ jaˇ k'oˆ mawˬ. Naˍ ve chaw teˇ loˍ ve k'oˆ ma le, maˇ naˍ ve k'o maˇ loˍ k'oˆ ve. Ngaˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve hk'awꞈ kaꞈ g'a, ngaˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve oˇ tuˬ paˇ chaw g'a hkuiˉ a shaꞈ k'oˆ leh ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ shiˍ te leh hpu maˇ yuˬ laˇ leh ngaˬ maˇ shaꞈ piˇ ve. Oˇ tuˬ paˇ, oˇ paˇ oˇ ngaˬ chehˇ nuˇ ve tuˬ paˇ, tuˬ paˇ a. Tawˍ k'o kaꞈ heuˆ a k'oˆ laˇ ve. Tawˍ k'o maˇ kaꞈ heuˆ a, Laˇ huˍ kaꞈ heuˆ a k'oˆ laˇ ve, hpu suhˉ maˇ pehꞈ laˇ leh ngaˬ maˇ te piˇ ve. Ngaˬ suhˉ nyi awˬ chi nawˬ geh yuˬ k'awꞈ la ve neˇ maˇ g'a yehˇ teˇ maˍ tiˉ g'a yehˇ ve. Shu k'awꞈ pehˬ k'ai laˇ leh laˇ. Shu k'awꞈ yuˬ k'ai ve shu g'a baˆ hpu baˬ maˇ cawˬ sheˍ ceˇ. Ngaˬ hpu baˬ oˇ haꞈ paˍ hiˉ nyaˬ ve k'o maˇ geh la law. Ngaˬ oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yawˇ hui ngaˬ hpu baˬ maˇ cawˬ sheˍ, ngaˬ hpu baˬ cawˬ, ngaˬ hpu baˬ tawˆ laˇ, ngaˬ mvuhˇ k'ai leh yuˬ e laˇ k'oˆ piˇ ve teˇ pawˆ teˇ. Ok, ok. Nawˬ geh k'ai leh yuˬ laˇ leh nawˬ k'awꞈ pehꞈ laˇ k'oˆ piˇ ve. Ok, a muˍ shawˉ pawˍ feu laˇ mehˍ nawˬ e laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ok, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Le, yawˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu aꞈ kaꞈ yuˬ leh hawˇ piˇ ve ceˇ, yawˇ kaꞈ yehˇ leh le, awˬ bon g'a ve awˬ ceuˬ law k'o le, daꞈ ve awˬ lawn k'o k'oˆ daꞈ k'ai le. Ok, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le le. Zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ.